Marso 14, 2023, Martes nga adlaw han ikatulo nga semana han Kwaresma. Iton aton ebanghelyo tikang kan San Mateo, Kapitulo 18, bersikulo 21 ngada 35. Dinawp hi Pedro kan Jesus ngan nagpakiana, "Ginoo, kon an akon bugto magpinakasala ha akon, makakapira ko ba hiya pasasayloa? Makapito ba?" Binaton hi Jesus, "Diri la makapito, kundi makakapito an kag pito. Kay an ginhadian han langit sugad hin hadi nga nakigtuhay han mga utang han iya mga surugoon. Nagtikang pa la hiya pagtuhay, nga dad-on ha iya in usa nga makalilisang kadako an iya utang. Tungod nga waray man hiya igo nga igbarayad han iya utang, nagsugo an iya agaron nga igbaligya hiya sugad nga usa nga uripon, upod an iya asawa ngan an iya kabataan, ngan an ngatanan nga iya hiagi, basi makabayad han utang. Linuhod an surugoon ha atubangan han iya agaron ngan nagkimaluoy hin pagsiring, 'Agaron, angan-angana gad ako ngan babayaran ko ikaw han ngatanan.' Naluoy ha iya an agaron, sanglit ginpara na la an iya utang ngan ginpalakat hiya. Ginawas an tawo ngan iginkita hin iya igkasisurugoon nga nakautang hin pira la ka pesos ha iya. Ginrabot hiya, ginkaptan ha liog ngan ginsiring, 'Baydi ako han imo nautang.' Linuhod ha iya an iya igkasisurugoon ngan nakimaluoy intawon, 'Angan-angana gad ako ngan babayaran ko ikaw.' Kundi waray hiya pabaribad. Iginpapriso lugod niya ngada han pakabayad han utang. Han pakakita han iba nga mga surugoon han nahinabo, duro an ira kabido ngan kinadto hira han ira agaron hin pagsumat han ngatanan nga nahinabo. Sanglit, iginpatawag han agaron an surugoon ngan ginsiring hiya, 'Waray kapulos nga uripon. Ginpasaylo ko ikaw han bug-os mo nga utang, kay nakimaluoy ka ha akon. Unta, imo kinakaluoyan an imo igkasisurugoon, sugad nga naluoy ako ha imo.' Duro gud an kapungot han agaron, ngan iginpapriso an surugoon basi sirutan ngada han pakabayad niya han ngatanan nga iya mga utang." Ngan gintapos ni Jesus an pananglitan hin pagsiring, "Amo man ini an bubuhaton han akon Amay ha langit ha tagsa ha iyo, kon diri kamo magpasaylo han iyo bugto tikang han iyo kasingkasing." An maupay nga sumat han aton dayon nga katalwasan. Pagdayawon ka, Cristo. Maupay nga adlaw ha iyo, mga kabugtoan. Kumusta kamo yana? Hinaot unta, haluyo hiton mga damo naton yana nga inaatubang, ada kamo hin maupay nga kamutangan. Pero mga kabugtoan, bisan kon naghihingyap kita hini nga maupay nga kamutangan, God would sometimes disturb us. Babantaron ngan babay-ugon kita. Basi mahimangno kita ngan kumita nga siguro may-ada pa mamaupay nga kamutangan. Dida han aton binasa nga ebanghelyo, duro gud an kabantad, kadisturbo han mga surugoon pagkita nira han ira igkasisurugoon nga waray kaluoy han iya igkasisurugoon nga linuhod ug nanghangyo nga angan-anganon hiya han iya utang. Pero waray hiya pamati. Lugod iya ini iginpapriso. Duro gud an kabay-og hini han iya igkasisurugoon nga kinita. Kay maaram hira nga hiya ngani may-ada gidadakui nga utang han ira agaron, in kinaluoyan man. Tungod han iya hangyo nga angan-anganon hiya anay. Ngani, mga kabugtoan, ginpara pa an iya dako hin duro nga utang. Sangkay, nabay-og hira hin duro kay maaram hira han ginbuhat han agaron. Maaram liwat kita, di ba? Binati liwat kita, di ba? Pero nababay-og ba liwat kita? Nababantad ba kita? Nababantad ka ba? Tinuod, diri danay masayon iton pagpasaylo hiton aton igkasitawo. And there will be always that someone nga makuri gud naton mapasaylo. Diri la tungod han kadako han iya nahibang siguro ha imo o han imo mga hinigugma, kundi tungod liwat kay pabalik-balik ka niya nga ginlilingo. Mao pa yana, kay naatubang ha imo, ngan may-ada aruon. Pero bantay ka pagtalikod mo, makalilisang na iton reklamo ngan pakaraot ha imo. Pag kinakaistorya mo naman, kino-confront, diri pa ngani naamin. Hiya pa iton dako it buot, hiya pa it nag-iisog. Danay, babaliktaron ka pa, babaliktaron ka pa. Ikaw na yana it may sayop. Wow! Katapos, pasasayloon mo? Just like that? Why? Kay ano? Diri hiya takos. Diri naangay. Sangkay, oo, diri hiya takos, diri naangay. Pero ginsusugo kita hin pagpasaylo hiton iba, diri tungod kay naangay hiya, diri tungod kay naangay hira pasayloon. Lugod, ginsusugo kita hin pagpasaylo hiton iba, tungod kay ginpasaylo kita han Dios. Tungod kay kinaluoyan kita han Dios. Bisan kon ambot la, naangay ka ba liwat ngani pasayloon? Makuri kita magpasaylo hiton iba, kon diri kita nababantad, mga kabugtoan. Kon diri kita nababay-og han iginhatag nga kaluoy ha aton han Dios. Pero kon nababay-og ka han imo ginarawat nga kaluoy ngan mga chances from the Lord, maaram ka nga iton imo pagpasaylo hiton iba, in gutiay la ngani nga paagi hin pagbalos han kaluoy ha imo han Dios. Amen.